tere , tere jälle kõigile , kes on tulnud kuulama meie veebinari . et täna on siis jälle mõnus neljapäeva õhtu . mina olen Heli Tennosaar ja räägin teile äritegemise võimalustest siis Skyworld Communities . mina ise olen siin firmas olnud aastast 2016 ja juba saavutanud top eksperdi taseme ning tõesti võin soovitada seda transporditehnoloogiat edasijagamiseks praktiliselt kõigile inimestele. Et see on ääretult vajalik ja kõikidele inimestele tõenäoliselt tulevikus südamelähedane teema. Et tegu on siis teise tasandi transpordiga, et mis siin minu selja taga näha ka on. Et on siis kiirrongid, on sellised asulate vahelised junibussid, mis sõidavad kuni 150 kilomeetrit tunnis. Ja on siis ka transpordikonteinerid, ja millega saab siis kaupa vedada nii suured kui siis ka väiksemad. Nii et sellega on meil tegu ja mina täna siis räägin teile täpsemalt, kuidas jagada informatsiooni ja mida pakub Skyworld Community neile inimestele, kes lisaks investoriks olemisele tulevad ka meile partneriteks. Et vaatame need lihtsad sammud ära, mis teile siis edu toovad, sest Skyworld Community tõepoolest kõikidele oma inimestele, kes on partneriks tulnud ja informatsiooni jagavad, maksab siis töötasuna boonuseid läbi nende isikliku kabineti ja neid boonuseid saab kasutada enda investeeringute tegemiseks või siis ka pangakontole välja kandmiseks. Aga sellest ma räägingi siis täna natuke lähemalt. Enne vaatame üle, mida meil oleks vaja üldse teha selleks, et me saaksime siis boonuseid saama hakata. Kui me hakkame infot jagama, siis on mõte, mis peaks olema meil nagu selge, et meil tuleb natukene ka tegutseda, et mitte midagi ei tule siin niisama. See on töö nagu igas teiseski firmas ja tuleb siis teha mõningaid samme. Sellised 7 sammu täna me siin läbi puudutame, et saavutada siis edu. Kõige esimene asi, millele tuleks tähelepanu pöörata, on hoopis välimus. Ja kui te lähete kohtumisele, hoolitsege selle eest, et te näeksite laitmatud välja. Et ei pea panema mehed lipsu just ette, aga pintsak, ilus särk seal all on väga teretulnud. Ja kindlasti hoolitsege selle eest, et oleks kenasti juuksed puhtad, maniküür tehtud ja ka värske hingeõhk. Ja lõhnaõlide osas soovitan olla tagasihoidlik. Sest kunagi ei tea, kas teie potentsiaalsele partnerile teie parfüüm on meelepärane. Nii et pigem olge siis selle kõigega siin ettevaatlikud ja hoidke ennast nagu natukene tagasi. Nüüd vaatame siis edasi, mis on need kõige esimesed asjad, millega meil tegeleda tuleks. Et kõige esimene teema, millega inimesed üldse võiksid nagu kokku puutuda, kui nad on partnerid, ei ole sugugi kohe tööle asumine, vaid esimene asja on hoopis oma eesmärkide paika panemine. Nii nagu iga firma teeb oma eesmärgid, kuhu ta jõuda soovib, peaks siis olema teil ka olemas võimalus teha oma eesmärgid, kuhu teie jõuda tahate. Minu eesmärk oli kunagi top ekspertiks jõudmine. Siin on olemas karjääri redel, Skyworld Community marketing plaan nii öelda. Ja iga üks, kes on loonud endale oma kabineti, leiab selle partnerluse nupukese alt ja selle marketing plaani ülesse. Ja seal on sammud, sammult, kuhu siis jõuda saab siin Skyworld Community. Neid tasandeid on olemas meil siis kuni Sky ekspertini välja. Et minul on veel üks pikk samm veel vaja astuda, et sinna jõuda. Aga kui me nüüd vaatame seda, millest kõik pihta hakkab,
siis ongi see otsus, et te olete teinud otsuse, et te soovite seda informatsiooni jagada, et see kõnetab teid, on teile südamelähedane ja teile tundub, et teised inimesed võiksid sellest teada saada. Selleks on siis kõigepealt vaja panna eesmärgid paika, milliste sammudega te liikuda soovite, kui kiiresti te soovite infot jagada, kas te tahate seda teha üksikult ühekaupa või te soovite seda teha siis hoopis tükkis meeskonna tööna. Kindlasti ma soovitan meeskonnatööd ja sellepärast ka sellist süsteemi, smart süsteemi. Et kõigepealt oleks siis paigas eesmärgid. S-täht siin selles smart süsteemis tähendabki selge, siis konkreetne, et me mõtleme läbi, kellega me tahame koos seda arendama hakata, kes on need inimesed, kes võiksid meie meeskonda kuuluda. Paneme kirjanad endale ja järgmine samm on siis mõtted kirja eesmärkide näol, et need oleksid ka mõõdetavad. Kuna ma mainisin enne karjääriredelit, siis meil on siin tõesti järjest kõik sammud, kuidas liikuda ja need oleks nüüd nagu head verstapostid, mille järgi siis määratleda enda liikumiskiirust. Kõige esimene selline võibolla arvestatav staatus Skyworld Communities on liider. See tähendab seda, et teie meeskonnas on juba kaks partnerit ja et nemad on ka teinud investeeringuid. Vähemalt siis iga üks $200 isiklikku, aga veel parem kui isegi rohkem, sest et esimeselt liinilt peaks olema tehtud koos teie endaga siis investeeringuid $2000. Nii et soovitan siis jälgida seda, et see kindlasti see täis saaks. Ja eesmärkide planeerimine võikski siis olla vastavalt sellele karjääriredelile ja esimene selline ihaldatav staatus võiks siis olla liider. Nüüd, miks ma just räägin, et esimene selline, siis järgmine täht A-täht tähendabki aktuaalsust ja ka seda, et see firma info, mida te jagate, et see oleks teie jaoks atraktiivne. Et teie jaoks peab see informatsioon kõnetama, siis te saate seda ka jagada. Muidu on nii, et kui teid ei vaimusta mitte miski siin, siis tulemused on ka väga rasked tulema. Aga M ja R täht võibolla käiksid kokku. M on mõõdetav ja R on reaalselt saavutatav. Ehk siis, kui me paneme endale mõõdetava sellise staatuse, kuhu me jõuda tahame, mis on liider, siis reaalselt saavutatav peaks olema täpselt samamoodi siin juures mõte, et me ei paneks liiga kõrgeid eesmärke, mida pole võimalik liiga lühikese aja jooksul saavutada, sest siis meil nagu tekib selline võibolla enese süüdistus, ahastus, et me ei ole kuskile jõudnud ja tekib ka käega löömise tunne. Nii et alati alustatakse väiksemate sammudega ja lõpuks on väga tore, kui see asi läheb heas mõttes käest ära. Nii et areng hakkab ise enesest toimuma siis meeskonnas. Aga reaalselt saavutatav tähendabki siis minu mõistes seda, et me järgime seda marketingplaani, karjääriplaani ja liigume siis täpselt selle järgi ja reaalselt paika pandud aegadega sellises normaalses graafikus. Nii nagu ma ütlesin, et kõige viimane staatus on Sky Expert, selle võib oma unistustesse eesmärkidesse kirja panna 5 aasta pärast näiteks või 3 aasta pärast, et alati võib seda aastat nihutada ettepoole, aga et siis ei teki nagu sellist pettumust. Küll aga liidristaatuse võib juba endale kirja panna näiteks 6 aja pärast, sest see on täiesti loogiline kiirus ja täiesti saavutatav. Nüüd ma rääkisin siin juba ajast ka natukene, et 6 aja pärast ja 5 aasta pärast, aga selline ajatabel tuleb siia sisse, ehk ajagraafikuga tuleks meil ka arvestada, siis me teame, mida me igapäevaselt teeme ja millised võiksid olla siis meie väga pikad eesmärgid ka.
Vaatamegi seda aja planeerimist natukene lähemalt. Millised eesmärgid siis võiksid meil olla? Võiksid olla nii lühiajalised kui pikaajalised. Ja lühiajalised on siis need eesmärgid, mis on hästi reaalsed, ja pikaajalised on need eesmärgid, mida saab panna siis 5 aastaks, aastaks, 3 aastaks, 6 kuuks, 3 kuuks, kuuks. Et need on need sellised pikemaajalised eesmärgid. Aga lühiajalised ongi siis meie nädala plaan põhimõtteliselt. Ja no võib-olla kuu eesmärk võib olla ka siis ka veel lühiajaline. Et kõik oma igapäevased tegevused soovitan ma kindlasti endale panna kohe graafikuna kirja. Ja need 5 aasta plaanid ja 3 aasta plaanid, võt need võiksid olla tõesti utoopiliselt ägedad. Suured summad, mida te soovite sissetulekuna saada, ja suured kõrged staatused ka sinna kirja. Et kuidas siis neid kirja panna? Skyvolt Communityl on välja töötatud väga hea selline ettevalmistav alustajate mapp, ehk siis dubleerimise mapp nii-öelda, ja seal on sees selline lehekülg, kus saab panna kirja eesmärgi 1. kuuks, 3 kuuks ja aastaks. Ma soovitan esialgu neid eesmärke läbi mõelda ja läbi rääkida koos oma selle mentoriga, kes teid kutsus, et saaksite väga niimoodi arutada ja läbi mõelda ja tema saab nõu anda ja teie saate oma versiooni rääkida, aga pange siia siis sinna selleks aasta peale, pange siis päris kõrge eesmärk, et kuhu te jõuda võiksite. Aga ka jälle mõistuse piires, eks ole. 1. kuuks võib panna natukene sellisema võibolla meistristaatusesse jõudmise ja päris 1. koostööks siis liidristaatusesse jõudmise. Et see on nagu minupoolne soovitus. Et loomulikult võib neid eesmärke panna ka suuremaid, aga et ei oleks pärast siis tunnet, et hakkama ei saanud, pange siis sellised reaalsed eesmärgid endale kirja. Nüüd igapäevasteks kohtumisteks võib kasutada kalendermärkmiku, aga siin samas selles mapis on sees üks väga lahe nädala plaan, kus kõik on nagu ühe lehe peal kirjas ja siin on lausa esmaspäevast pühapäevani, sest et teatavasti Skyvolt Communities on vaba graafik ja me võime töötada siis, kui meile sobib, ka laupäeval või pühapäeval, nii et siin ei ole selliseid piiranguid, et te ise olete enda aja peremehed ja ise panete omale ajad, et kus parasjagu siis teil aega või vabat momenti on, sinna saate siis oma kohtumise või esitluse panna. Ja miks mulle see plaan, nädala plaan meeldib, on see, et siin all on tegevuste nimekiri võimalik panna numbrilisse järjestusse. Et näiteks number 1 on telefoni teel esitlusele kutsumine, number 2 on otse esitluse tegemine ja neid võimalusi on siin palju veel, mida sinna igaüks võib kirjutada. Ja näiteks esmaspäeval, kui me kell 11 soovime kohtuda Tiiduga, siis panemegi sinna Tiit ja kirjutame taha number 1 ja me teame, et number 1 taha me oleme kirjutanud esitlus ja me teeme näiteks Zoomi esitluse number 1 taga või kui meil on number 1 taga helistamine ja esitlusele kutsumine, siis paneme sinna kirja selle numbri ja kutsume siis inimese esitlusele, et me teame ise, saame alt vaadata, milline tegevus, mis numbrile vastab ja meil on kohe silma ees, mida me siis tegema peaksime. Nüüd järgmine samm, mis meil vaja teha on panna kirja kõik need inimesed, keda me teame, tunneme, sest et nendega me hakkame siis tööle. Ehk siis meil on kontaktide nimekiri ja see on meie selline tööriist, ütleme siis nii. Ja kirja saame me panna need, kõik need inimesed ja need nimed nagu kolme ringi põhimõtte järgi. Et esimene ring on kõik need inimesed, kes meil kohe meelde tulevad, lähimad sõbrad, tuttavad, kõik need inimesed. Ja järgmine ring on
see , kus me võtame sotsiaalmeedia abil endale sellise ütleme , võtame sotsiaalmeedia appi ja paneme siis kirja need nimed ja kolmas ring on kõik need uued inimesed , kes siis meile ellu satuvad ja kelle kontaktid me siis küsinud oleme . mina julgustan väga alati küsima inimeste käest kontakte ja võtma nende käest nii telefoninumbreid kui emaile , sellepärast et me kunagi ei tea , et see inimene võib meile väga heaks ju partneriks osutuda . nii et mis me siis selle nimekirjaga peale hakkame , kui meil on need nimed kirja pandud ? Kõigepealt me vaatame , et sinna võiks saada kõik nimed , ka need , keda me arvame , et nendega me ei ole 100 aastat suhelnud , aga kõik nimed pange kirja . soovitatavalt võiks vähemalt 100 nime tulla , sest seda 100 listiks kutsutakse . et aga kui ei tule 100, siis piisab ka 50-60. Sellega saab ka juba töötada ja ajapikku tuleb neid inimesi kindlasti juurde . ja kui meil see nimekiri on valmis , siis me saame inimesi hakata kutsuma veebinarile . meie need tutvustavad veebinarid tutvustavad Zoomil või need , mitte Zoomi , aga Mirapolise loengud on 2 korda kuus . Eesti keeles on nad teisipäeviti ja inglise keeles neljapäeviti ja nendel saab siis osaleda ja need on nagu sellised abimehed , mis aitavad kergemini , kiiremini inimestel saada aru , millega tegu on . et seal veebinaril räägitakse siis lahti selle tehnoloogia mõte ja veebinaril räägitakse lahti ka see , mis on , puudutab nagu uute uudiste osa , ehk siis mis viimasel ajal Skywell Communitys tehtud on , et kogu aeg saab olla kursis sellega , mis toimub . nüüd , kui on veebinarile inimene kutsutud , siis panen südamele , et kindlasti osalege ise ka . et ärge tehke nii , et kutsute inimese veebinarile ja ise ei tule . Olge ise ka kohal alati nendel tutvustavatel loengutel ja kui loeng on läbi , siis võtke nende inimestega ühendust . Te näete nimekirjast , et nad olid kohal , võtke nendega ühendust , küsige , kuidas loeng meeldis , kas on veel midagi , mida ma saan juurde anda . inimestel on tihtipeale palju küsimusi ja saab siis neid aidata pärast . ehk siis see ongi nagu järeltöö , kui te annate tagasi infot juurde , et ja inimesed saavad teie käest küsida . ja viimane samm oleks siis , kui inimesele informatsioon sobis ja meeldis , teda haaras kaasa , nii nagu teidki , siis kaasata inimene süsteemi , aidata tal avada oma kabinet ja aidata tal teha siis esimene investeering . vaatame nüüd , kuidas saab kohtumistele kutsuda , et võimalusi on siis mitu . Üks võimalus on näost näkku kohtumisele või nagu kui te inimesed kohtate tänaval , siis näost näkku kutsuda , aga väga populaarseks on viimasel ajal saanud ka telefoni teel kutsumine . Võib öelda , et see aeg , kui meil siin see viiruse aeg oli , siis inimesed harjusid ära , et neile helistatakse võib-olla palju . nii et minu soovitus on kõigepealt teha endale selgeks nagu kõne eesmärk , on see siis esitlusele kutsumine , on see siis otse esitlusele kutsumine , on see siis investeeringu kohe paketi pakkumine , et mispärast te helistate ja vastavalt sellele tehke siis endale sellised märksõnadega nagu väikesed sedelid , kuhu te peale kirjutate , et mis on mis ja mida te nagu kindlasti , mis punkte te kindlasti puudutama peaksite . et see aitab teil keskenduda ja ei lase nagu teema pealt ära minna . eriti siis , kui on tuttav inimene , siis võib juhtuda , et räägite maast ja ilmast ja lõpuks teemat ei puudutagi . lõpetate kõne ära ja aga miks sa helistasid ? No vot , läks mööda kõik , pead uuesti helistama . nii et hoidke seda sedelit siis sees endal , see aitab teil nagu fokusseerida . Aga enne kui te helistama hakkate , jälle üks selline väike nipp või meeldetuletus või soovitus , et proovige hoida endas sellist entusiastlikku head tuju .
ärge siis helistage , kui teil midagi ei ole päeva jooksul klappinud , pigem lükake järgmisse päeva , kui kõik on hästi sujunud ja kõik on hästi tore olnud . sest et teie olek ja teie tuju on nakkavad , öeldakse . et ka naeratus on nakkav , ka naer on nakkav , ka kurbus on nakkav , ka paha tuju on nakkav . nii et selleks , et head tuju luua , võite kuulata mingit head muusikat , panna mängima , teha seal tantsu , mis iganes , kaasa laulda või siis mõnda naljalugu kuulata . no midagi , mis nagu meeldib , sellist asja võiks siis olla . siis on kohe täitsa teine energia , mille pealt saab helistama hakata . ja veel kord , kui te kirjutate valmis terve teksti , siis tõmmake markeriga kollaseks võtmesõnad , siis on teil kergem keskenduda ja kergem rääkida ka , kui te vaatate neid sõnasid . kõne ajal naeratage , naeratus on teisele poole kuulda ja teine inimene , kes teiega räägib , saab aru , et teil on hea tuju ja teil on selline mõnus energia . kui te midagi seletate , rääkige rahulikult ja aeglase tempoga . Teie jaoks võib info olla juba teada-tuntud , teise inimese jaoks on see täiesti uus ja ta võib-olla ei saa kohe arugi , mida te talle pakute . esimesed kõned , kui te närveerite , on täitsa normaalne . ise ka olen närveerinud päris korralikult . aga mida rohkem harjutate , seda rohkem enesekindlust tuleb . soovitus on see ka , et kui nüüd on tekst valmis kirjutatud , püüdke mitte maha lugeda päris niimoodi , et kohe lausete kaupa loete . sest see võib kõlada robotlikult ja siis teine inimene teisel pool saab aru , et te maha loete ja võib-olla ei suhtu sellesse kõige positiivsemalt . et kindlasti võib ka mõni inimene olla meil selline , kes ideaalselt hästi oskab maha lugeda , hääletooniga seal vahetada , aga pigem kasutage ikkagi seda , et harjutate enne kasvõi ise niimoodi omaette kuivalt ja vaatate neid märksõnasid ja pärast telefoni teel helistades räägite ikkagi vastavalt nendele märksõnadele omaenda peast , omaenda sõnadega . võidakse öelda teile ka ei . seda tuleb meil kõigil ette , me kõik oleme oma ei-d üle elanud . vahest visatakse nalja , et kui on 1000 ei-d kätte saadud , siis oled professionaal  et see tähendab seda , et sa oled niivõrd palju kordi harjutada saanud , et 1000 telefonikõnet oled teinud kindlasti , olgugi siis , et kõik võivad olla ei-d . aga ma loodan , et selliseid asju ei juhtu , et kõik on ei-d , aga ei-sid võib tulla ette , ärge siis ehmatage . mina suhtun sellesse alati nii , et inimene , kes mulle helistab , tal sellel hetkel tõenäoliselt polnud see õige hetk . võib-olla ma segasin teda mingi tegevuse juures või olid tal üldse mingid muud mõtted peas , nii et ma soovitan väga mitte teda kohe nurka visata , vaid hoida nagu mõtet , et te võite teinekord uuesti helistada . kui on nagu selline leebem ei , siis küsige alati , et kas on mingi muu aeg , millal on teile sobilikum helistada . kui aga on hästi konkreetne või isegi öeldakse jämedalt , siis ikkagi soovitan ma kõne lõpetada viisakalt , tänada , et pühendati aega , toredat päeva , sellepärast et kui teie olete intelligentne ja viisakas , te ei tea kunagi , kuna te selle inimesega võite veel kord elus kohtuda , see pole välistatud , siis sellisel juhul olete te igal kümnel juhul nagu tema silmis kõrgemal positsioonil . ja kui nüüd on nii , et ta tollel hetkel nähvas teile midagi , ja ütles midagi halvasti , siis järgmine kord võib ta ennast süüdi tunda , sellepärast et kindlasti kuulab teid ära . nii et ärge teda siis ka jätke päris tõesti nii , et sellele inimesele ma üldse ei helista . et võimalik , et inimesed muutuvad aja jooksul ja see informatsioon võib tunduda teil nendele huvitav võib-olla hoopis paari nädala või kuu pärast . nii et igal kümnel juhul hoidke iseendas sellist positiivset mõtet , et sattusite valele hetkele , see on kõige parem selline motiveeriv mõte .
harjutamine teeb meistriks, enne ütlesin ka korra seda, et harjutage, harjutage. Nii see on, mida rohkem harjutate, seda ladusamalt ja paremini teil välja tuleb ja seda enese kindlamaks te muutute. Oskate kiirelt reageerida, kohe mõelda midagi, mida vastu öelda. Harjutamiseks on hea, kui te saate endale appi mõne pereliikme või sõbra. See oleks siis nagu ideaalne variant, sest siis te saate nagu tõelist dialoogi maha pidada. Ja kindlasti on pereliikmel ka lõbus teile mõni vingerpuss visata. Nii et las olla need nipiga küsimused ka selle pereliikme käes, et ta võib neid sinna sekka torgata, kui te seda mänguvestlust teete. Kui nüüd aga juhtub, et pole kellegagi vestlust teha, siis täna on meil olemas mobiiltelefonid, kõik, mis salvestavad nii helifaile kui videofaile ja väga lahe on vaadata neid pärast tagant järgi, kui te olete ise endaga monoloogi maha pidanud, nii öelda just kui teeseldes dialoogi ja te siis märkate, mis liigutusi te teete, mis võibolla teile endalegi ei meeldi ja te märkate ka seda, milliseid sõnu te kordate. Need on, kutsutakse neid parasiitsõnadeks ja need parasiitsõnad on täiesti märkamatud sõnad. Ja minu jaoks oli alguses täiesti üllatav, et ma võin täiesti nagu, kas mul net kadus ära? Ma vist loodan, et ei kadunud, et on kõik olemas. Et te kuulete mind. Nii. Ja vist ikka on internet olemas. Et vahepeal jah, siin millegi pärast meil see levi kõigub, aga ma ei tulen teema juurde tagasi. Et need parasiitsõnad on jah, niivõrd märkamatud, et ega me neid ei panegi tähele. Mina tean, et mul praegu selleks mõttepausiks ma küll enam ääsid ja eesid taga ei tee. Te kiputakse ka tegema. Ma kasutan päris palju sõna et, nii et ma ise ka märkan vahest, et ma seda kasutan. Ja siis ma püüan ennast kontrollida. Aga video pealt on kõik näha ja kuulda, nii et proovige siis seda varianti harjutamise jaoks, kui teil pole sõpra, kellega koos harjutada. Võtme küsimus on siis inimesiga kuulata. Proovige luua siis dialoog. Selline dialoog, mis aitab tõepoolest edasi tagasi kõne nagu veeretada palli, et meil oleks selline mõnus vestlus. Inimene saab ka küsida, sest on veel olukordi olnud, eriti need telefonimüüjad, nad helistavad ja vuristavad oma teksti niimoodi, et ei saa üldse ühtegi sõna vahele öelda. Aga ma panen teile jälle südamele, et proovige jääda ikkagi vestlusesse. Et sellist telefonimüügi trikki pole vaja teha, sest et inimestel tekib selle peale tõrge. Pigem on hästi lühidalt rääkida ja anda nagu teada, mis see on, mis te pakute ja püüda inimene kutsuda siis seda infot kuulama veebinarile. Et see võiks olla selline esimene eesmärk, sest veebinaril on info loengu vormis, kestab ta umbes pool tundi tavaliselt, mitte ka väga pikalt ja hästi aru saadav ja hästi palju selgitav. Kindlasti, kui te jagate informatsiooni, pange oma hääle sisse see entusiasm, sest ka see on kaasa haarav ja tulebki rääkida nii, et teises osapooles tekiks huvi selle vastu, mida te talle pakute. Kui see teid kõnetas ja teile meeldis, siis püüdke see tunne anda edasi oma potentsiaalsele partnerile täpselt samamoodi. Nii et kokkuvõtvalt võiks see kõne välja näha nii, et te valite
enda jaoks sellest kontaktide nimekirjast välja toreda inimese, sellise inimese, keda te teate, et ta kuulab teid ära ja et te saate sellise esimese positiivse emotsiooni. Et ta võib teile ei öelda, aga te vähemalt kuulab teid ära ja te saate oma esimese kõne ära teha. Alati küsige, kas inimesel on aega rääkida. Kui on tuttavam inimene, teate, et kontakt on teil nimekirjas sees ja teie tema telefoni nimekirjas sees, siis ei pea ennast tutvusama. Aga kui on natuke võõram inimene, siis kindlasti viisakuse mõistes öelge, kes te olete. Kui on veel võõram, siis võib teha siukse väikse nalja või mingi öelda midagi põnevat, mis nagu jääd purustaks, et noh, jah, neid nalju selliseid on olemas. Ja alati selgitage, miks te helistate, millega seoses te talle helistate. Kui olete saanud soovitused, siis öelge, et saite, kelle käest te telefoninumbriga saite. Ja alustage siis dialoogi, proovige siis vestluse vormis jõuda oma eesmärgini, mis iganes põhjusel te siis helistate. Ja selles samas dubleerimise kataloogis, mida ma enne rääkisin, on siis sees ka need näidiskõnede tegemise formaadid. Et väga soovitan neid küsida meie käest, neid mappe jagatakse tasuta täna. On neid siis Eve ja Raivo Stenmanil anda ja saab siis minu käest ja ka Mihkel Liivakandi käest. Nii et vastavalt siis kõnele, mis teil eesmärgiks oli, et kas te soovisite kontakte saada või on teil plaanis päris kokku saada või te soovisite kutsuda veebinarile, niimoodi siis püüdke ka kõne lõpuni jõuda. Nüüd lõpetamise tehnikad on ka hästi olulised. Vahet ei ole, kas siis see on seotud meil või siis on meil seotud see nii jälle tegin internet midagi, või siis on meil seotud see asi hoopis tükkis siis partnerlusega. Ta läheb kohas asja. Ta on seotud partnerlusega. Võtame need closingu tehnika punktid läbi, et alati küsige inimese käest, kuidas teile meie projekt meeldib. Et mis tõmbas selle projekti juures teie tähelepanu kõige enam? Ehk siis proovige jääda selliseks positiivseks suhtlejaks, et oleks siis meil nii, väga vabandan, ei teagi nüüd, kas ma loodan, et ma olen tagasi, ja, et kas siin see internet juupsib või leht juupsib, aga olen closingu tehnikate juures ja räägin siis teile lahti selle, mis siis siin projekti juures või closingu tehnikate juures on siis oluline. Et kindlasti küsida siis, mis tõmbas enim tähelepanu. Ja võib siis mängida ka sellist mängu, et küsida, et kui palju see informatsioon teid kõnetas. Et kas see informatsioon kõnetas teid 10 palli, mis tähendab, et väga äge oli kõik,
või see informatsioon kõnetas teid ühe palli, mis näitab, et üldse ei kõnetanud. Aga sellist infot küsides te ise saate aru, kui palju on inimene üldse projektist huvitatud. Ja saate aru ka seda, et kas tasub nagu informatsiooni juurde anda või siis midagi veel täpsustada inimese jaoks. Nüüd, kui on tegu siis partnerlusega, siis partnerluse pool on seotud sissetulekutega ja küsige kindlasti oma potentsiaalse partneri käest, kui suurt summat raha tema kuus soovib teenida. Jääge seal juures siis mõistlikkuse piiridesse, ehk alguses peaksid need summad olema natuke väiksemad ja tulevikus, kui meeskond kasvab, võivad need summad tõepoolest minna siis hästi suureks. Küsige oma potentsiaalse partneri käest, palju ta sellise summa saamise jaoks, nõus on ka siis raha saamise jaoks, nõus on panustama aega. Alati tuleb tööd teha, ilma tööta ei tule kuskil mitte midagi sisse. Tuleb panustada oma tegevust, oma aega ja siis tuleb ka soovitud sissetulek. Kui inimene ütleb, et näiteks ta soovib teenida 1000 eurot kuus ja panustama selle jaoks 5 tundi nädalas, siis seda võib vähe olla. Pakkuge talle, et te tulete talle appi. Et tõepoolest palju kergem on teha siis tööd, kui keegi, kes juba teab asjast, on abis. Et andke talle see võimalus ja teadmine, et teie kui mentor olete tema jaoks alati olemas ja aitate tal tema kohtumisi teha. Siis inimesed muutuvad kohe nagu sellisemaks avatumaks ja ma tean omast käest, mul oli väga hea meel, kui mind aidati esimesi kohtumisi teha ja siis ma sain õppida ja sain ise pärast iseseisvalt hakkama juba. Ja võiksitegi pakkuda sellise lahenduses välja, et kui mina tulen appi, et kas siis see võiks see aeg olla 10 tundi nädalas, mida me panustame koos. Ja võiksime seda panustamise teemat siis tõepoolest teha järgmised 6 kuud. Et teemegi, võtame eesmärgiks teha pool aastat, et saada tõepoolest sulle see sissetulek 1000 eurot. Et kui sinul läheb hästi, siis mulle see väga meeldib, kui ma saan siit aidata ja siis läheb ka minul hästi, sest et see on eesmärk omaette, meeskonna töö, üksteise aitamine ja mõlematel läheb siis hästi. Kui me nüüd räägime nendest sellest poolest, mis on seotud investeeringutega, siis Skyvolt Communities on investeeringupaketid, mis on ka järelmaksuga. Intressi ei võeta, on tehtud väga taskukohaseks inimestele need võimalused, et tõepoolest kõik, kes soovivad, saavad siis tulla siia ja investeeringuid teha. Ja investorite poole pealt võiks olla siis see küsimus selline, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite kogu paketi eest korraga ära tasuda. Selline võimalus on olemas, et kui võib ka järelmaksupaketi võtta ja korraga välja maksta, siis teie investor, potentsiaalne investor hakkab mõtlema, et kumma variandi ta siis valib. Et kas ta võtab siis selle, mis on päris järelmaksuga või siis ta võtab selle, mis on siis ühekordse maksena. Nii et mõlemad variandid on olemas. Ja veel, mis ma ütlen ja soovitan, on see, et pakkuge inimesele kindlasti võimalust ka partnerluseks. Et küsige ta käest, kui ta on kabineti endale ära teinud, kas me valime enne välja paketi või sõlmime partnerlusleppe. Mõlemad variandid on koheselt olemas meil. Partnerluslepet saab teha kabinetides partnerluse nupukese all, see ei võta väga kaua aega ja siis võib minna edasi paketi valimise juurde. Sest kui see informatsioon juba seda inimest kõnetas ja ta tunneb, et ta tahaks seda mõnele sõbrale edasi jagada, siis on hea, kui see partnerluslepe on tehtud, et ei peaks pärast sellepärast mõni tehing katki jääma. Et igati pidi aidake tal see siis partnerluse lepe ka ära teha.
Nüüd vastu väite, et need on sellised komistuskivid väga paljudele jaoks olnud. Ma natuke neid ka selgitan ja puudutan, et oleks siis hea teada, mida siis teha, kui keegi ütleb, et investeeringud on minu jaoks kallid ja Skyway on minu jaoks nagu väga kallis. Mul ei ole nagu selle jaoks võimalik panustada, et see on liiga kallis. Mina näitan alati ära sellisel puhul meie investeerimispaketid. Meil on väga paindlik süsteem ja järelmaksuga võimalik võtta. Kõige soodsam pakett algab $50. Et täna on meil isegi pensionärid, investorid, nii et taskukohane absoluutselt kõigile. Lihtsalt mitmeid kuid tuleb seda $50 maksta, aga täiesti intressi vabalt. Nii et väga hea võimalus. Ja kindlasti näitan ma ära partnerluse all võimaluse saada boonuseid, et Skyvolt Communities on väga hea süsteem tehtud. Siin sul ei pea olema endal investeeringud tehtud selleks, et boonuseid kasutada. Kui sa oled infot jaganud, on tulnud inimesed sinu soovituse peale investoriks, siis sinule makstakse 15% sisse toodud investeeringu pealt sinu kabinetti boonuste alla. Ja seda raha saad sa kasutada endale paketi võtmiseks. Ja seda raha saad sa kasutada, kui pärast üle jääb, ka pangakontole välja kandmiseks ja loomulikult tuleb see deklareerida ja maksta sealt pealt siis tulumaksu. Et igaüks peab selle eest ise vastutama, aga see võimalus on olemas. Nüüd, kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis ma kindlasti näitan ära partnerluse võimaluse ja näitan ära selle, kus on boonused ja räägin selle, et infot jagades on võimalik saada siis ise sisse tulekut. Et kui inimene, kes tuleb investoriks, võtab $1000 paketi, maksab iga kuu $100, siis teie kontole tiksub sellest $15. Ja seda $15 saate te kasutada juba enda investeeringu eest maksmiseks. Kui toote firmasse sisse 7 partnerit, on teil olemas juba enda investeeringu jagu raha selleks, et võtta endale ka 1000 pakett. Ja mina alguses täpselt niimoodi tegingi, et kasutasin seda võimalust, et võtsin järelmaksu peale ja tõin investoreid ja sain enda paketi eest tasutud. Nüüd, kui soovitakse arutada läbi abikaasaga, kolleegiga, sõbraga, absoluutselt kindlasti lubage seda teha, ärge suruge midagi peale, inimesel peab alati jääma valiku võimalus otsustada, lihtsalt soovitan, et ärge seda vahet väga pikaks jätke, lepige kohe kokku järgmine kohtumine ja see võiks olla tõesti kas järgmine päev või paari päeva jooksul ja veel parem, kui te alguses, kui te kedagi kutsute, pakkuge kohe välja, et võtke oma abikaasa kaasa. Et siis on teil nagu võimalus kohe ära rääkida mõlemale ja ei teki seda topelt rääkimist. Aga kui ei ole võimalik inimesel abikaasat kaasa võtta, siis kindlasti andke talle see võimalus ja rääkige uuesti. Aga hästi lühikese aja jooksul siis. Tõesti paari päeva jooksul. Ja viimane, mis mulle hästi meeldib vastuväide, et Skyvolt Community on järjekordne püramiidskeem, siis ma alati küsin inimese käest, mida püramiidskeem tema jaoks tähendab ja kui ta mulle ütleb, et selle õige vastuse tihti peale ei teatagi, mis see tähendab, aga kui öeldakse mulle, et see on see, kus ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad välja, siis ma nõustun sellega. See on tõepoolest püramiidskeem. Sest mitte ühelgi püramiidskeemil pole tooteid ega teenuseid. Juba see ütleb ära, et Skyvolt Community pole püramiidskeem. Meil on olemas tooted, väga ägedad unibussid ja kiirrong, välja töötatud mudelid. Meil on lausa unibussid, mudelid on sertifitseeritud. Siin ma näitangi ära videod Marina Korkast Valgevenest Ökotehnopargi kohta, ja Araabia Ühendemiraatidest Sharjast. Seal just valmis järjekordne uus trass, sertifitseeriti seal
jälle järgmist sellist linnadevahelist transporti, et meil on olemas tooted ja tulevikus siis teenused, nii reisijate vedu, kaubavedu, nii et tegu pole siis püramiidskeemiga. Et sellega saate siis ümber lükata selle väite. Nüüd esitluste tegemine. Kindlasti looge endale korralik kondikava. Õppige tegema neid esitlusi soravalt, et te ei väga ei komistaks. Esimesed viis soovitan teha koos mentoriga, niimoodi, et kaks tükki teeb mentor. Teie kuulate, tõepoolest kuulate, panete kirja, teete märkmeid. Kolmanda esitluse teete pool ja pool, valite need osad, mis teile juba tundub, et te oskate, võite juba sellest rääkida. Ja kaks viimast esitlust teete iseseisvalt, aga mentor kuulab, vaatab, teine kord kui jätta jääte, siis aitab. Ja lõpus mentor siis annab tagasi side, et mis läks hästi, mis oli väga hästi ja kus saab veel midagi nagu täiendada, parandada. Nii et tagasi side ka mentoritelt alati soovitan, et võiks olla siis positiivne ja ikkagi nagu motivatsiooni hoidev. Esitlusi saab siis teha lühiajalisi, kasutades kataloogi või siis pikaajalisi, kasutades partnerluse all kabinetis olevaid slaide, millel on tekstid juures, saate nendega teha siis endale PowerPointid. Ja esitlused siis tõesti ja tehke nii endale selgeks, et te olete valmis neid hästi targalt ja soravalt tegema. Et esialgu võite teid sa kasutada teksti lehti endale, et keerategi lehte, vaatate, loete natukene maha, mitte midagi hullu sellest ei ole. Kui te võite öelda, et te olete ise ka uus ja veel ei ole päris sellesse infosse sisse elanud. Aga alati veel parem, kui te võtategi mentori kaasa ja lasete mentorile teha selliseid võtme kohti rääkida nagu. Ja mentor võib siis ka vastata küsimustele, sest tema on kindlasti olnud siin süsteemis juba kauem. Nii et eduka müügi puhul on vaja siis inimesele näidata, et meie projekt on mõistlik, arukas ja maailmale oluline. Miks ta oluline maailmale on? Kuna ta on ökotransport, ta ei kasuta fossiilkütuseid, töötab elektri pealt ja üleüldse ei kasuta väga palju ka materjali, sest et materjal kulub ainult nende trasside ehitamise jaoks, maapind kõik jääb alles. Nii et meil on väga seda vaja, seda teise tasandi transporti, et meil jääks alles kõik metsad, jõed, niidud, lagendikud ja et ka loomadel oleks koht, kus elada, sest Skyway community Skyway transporti saab siis ehitada kuni 400 meetri kõrgusele, nii et siin ei ole mingeid takistusi. Kindlasti rääkige, kuidas saab investeerida, näidake ära, et meie projekt on usaldusväärne, meiega teevad pangad koostööd, pangad ei teeks koostööd, kui projekt poleks usaldusväärne. Näidake ära, et kuidas ennast verifitseerida, see tähendab seda, et me peame tõestama, et me oleme elusad inimesed, kes on päriselt olemas. Meil on vaja laadida üles oma dokumendikoopia ja üks arve, et näidata siis, et me eksisteerime. Kindlasti rääkige pakettidest, tooge välja paketid, nii kallimad kui odavamad, rääkige ära, mis on populaarsed paketid ja kindlasti tooge välja paketide eelised. Et see tähendab seda, et te näitate ära, et odava paketi puhul saab vähem aktsiaid, kallima paketi puhul saab rohkem aktsiaid. Selgitage meie arenguetappe. Me oleme üsna lõpujärgus, meil on jäänud siin praktiliselt viimane veerand ja üks etapp veel ja see võib minna väga kiiresti, et me oleme oma eesmärkide saavutamisele üsna lähedal. Ja kindlasti aidake inimesel registreerida kabinet, toonitage talle, et kõik see kabineti registreerimine on tasuta, küll aga saab koheselt juurdepääsu informatsioonile, kõik uudised on kättesaadavad, kõik webinarid on kättesaadavad, näha, kus midagi toimub ja näha saab investeerimispakette ja saab ise rahulikult valida ka, kui on soovi siis iseseisvalt seda teha. Aga kui soovitakse abi, siis kindlasti aidake esimene investeering inimesel ära teha.
Ja nüüd reklaammaterjalid on head, kui teil on olemas. Meil on olemas visiitkaarte, meil on olemas brosüüre, pastakaid. Visiitkaarte saab siis igaüks ise oma nimega tellida. Neid variante on ka seal, kujundusi on paar-kolm tükki. Sellest tuleb lihtsalt teada anda, kui te soovite visiitkaarte saada. Brosüüre pastakaid saab Eve Raivo Stenmani käest, saab minu käest, saab Mihkel Liivakandi käest ka. Nii et küsige neid, sest hea on, kui teil midagi on olemas, see tõstab mainele, no ütleme sellist usaldusväärsust, kui on midagi visiitkaarte või brosüüri või firma logoga materjali. Nüüd väga veel panen nagu hinge peale kõigile seda, et kui on lubatud, et te annate mingit informatsiooni juurde või saadate mingeid materjale pärast kui te olete kõne ära teinud või pärast kui veebinar on lõppenud, siis ärge lükake seda kaugele edasi, sest inimene on infoga kursis veel, kõik on värskelt meeles ja ta ootab, tehke see kiiresti ära ja ärge venitage sellega, et see tõstab nagu võimalust, et saate endale kiiresti kliendi või siis partneri. Ja ka statistikud ütlevad, et päev pärast esitlust või info jagamist on informatsioon meeles 70% ulatuses ja 10 päeva pärast on see ainult 7%. Nii et mina soovitan ära lase klientidel maha jahtuda, hoia kätt pulsil, anna informatsiooni, jaga infot, küsi kindlasti tagasisidet, proovi vestlusvormi hoida alati kõnedes ja kindlasti kaasa inimesi partneritena süsteemi, sest see, mida Skybolt Community pakub, see teise tasandi transport on täna meile kõigile väga vajalik. Maapind jääb alles, ta on puhas, ökoloogiline, ta on väga vaikse müraga, linnatranspordis märkamatu, väga atraktiivne, ühesõnaga väga palju plusse on sellel transportil, miks seda pakkuda siis kõikidele inimestele selles võtmes, et nad võiksid tulla investoriteks. Mina soovin teile mõnusat homset reedet ja algavad nädalavahetused peatselt. Hoidke siis oma suu soe, rääkige hästi palju informatsiooni edasi, soovin teile edu partnerite leidmisel ja kohtumiseni juba 2. veebruaril. Et järgmised meie veebinarid ongi siis 7. veebruaril tehnoloogiatutvustus ja uued uudised ja 2. veebruaril dubleerimine. Nii et olge seniks rõõmsad ja peatse nägemiseni!